kon na ini a oso. Ya mensen. Odi, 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 mensen. Goeiedag, goeiedag, goedenavond, goeiemiddag. Un alamala san de na lontu tide na pe un de, abra watra, na Sranan, mi e bari un wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. Mi no sabi den sma tapu Facebook, efu den sma kan yere mi, kan si mi, maar mi no sabi efu dati de in werking nownow de, omdat zij de, Facebook introduce wan nyun sani, maar mi no sabi efu dati e wroko precies, mensen. Kon luku fa efu san, mensen tapu Facebook, un meki mi sabi efu un kan si mi, efu un kan arki mi. Meki mi sabi, omdat Facebook change a video san fu den helemaal anders. Mi no sabi fa a de, maar mi o luku even fa a sani e seti. Oké, dati a no en. Mensen, so, ik kom so, ya mensen. Want mi wani sabi efu den sma tapu Facebook e si mi, en mi, want mi no si no wan sma e kon. Mi o tapu en even baka, want omdat zij de, mi wani sabi meki taki a sani dati de bun. Of dan mi o switch helemaal over tapu na owru sani. Mensen, even, ya, even tapu YouTube. Radio Guya Konfo. Mi wani meki zeker taki a tori disi bun san mi e du. Want disi a wan nyun sani san mi kon vinden uit. En dan mi o koti en puru even. Mensen, ya. Koti en even puru, omdat zij de, mi no si no wan sma tapu dape. En dan mi o switch over tapu a owru program. Mensen, even geef me een paar minuten. Ik ben zo met u, met jullie allemaal, brada nanga sisa, mi de so nanga unu. Kon mi go baka tapu na owru. Mi o switch kon tapu a owru wan, mensen. Oh, kon mi poti mi bril even aan, kon mi poti mi bril even aan, kon mi even snel, snel, snel. Oh, it's hard to do what I need to do. Ya. Kon mi poti disi over, submit feature. Oké, bam, bam. Oh, sure, ma yu sa tyari mi wan heri, wan heri tra nonsens san mi no lobi. Mensen, even, ya. Even, mensen, even, even submit feedback, bam. Kon luku san mi o tyari mi, taigi mi dya even. Go live with your gear. Mi no sabi, mi no sabi, mi no sabi, mi no sabi. Even, mensen, even, even, kon mi seti a sani snel, snel. True Life Production, not me. Oké. Kon puru a post disi even snel. Use secure connection and to connect your live stream to the live for IP, bla, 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 bla. No, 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 mi no sabi san dati. Oh, mensen, even, hè. Mi luku san e psa dya even. San den man wani sori mi dya even snel, mensen. Use the secure. What the hell is this? In elk geval, mensen, wi o switch gewoon baka tapu a live sani fu a tori disi, omdat zij de, mi no man du noti. Dan mi o go gewoon. Let me choose just bam. Oké, mensen. Ya, mensen, un alamala tapu Facebook, YouTube, mi e bari un odi, lespeki nanga saka fasi. Efu un no man si mi tapu Facebook, mensen, mi no sabi. Facebook tyari wan introduce wan nyun sani. Ma luku ala sani, mi e bari un alamala tapu na dei disi. Odi, odi, lespeki nanga saka fasi, mensen. Mensen, tide wi o taki abra wan tori san, ma fu mi go, kon mi bari un alamala opo na Sranan, Saramaka Kroni, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, un alamala dape, Javaweg dape, alamala Kweklosi dape, un alamala dape na Bersaba, Overtoom, Onverwacht, mi e bari un alamala dape wan bigi odi, lespeki, grani nanga saka fasi, èn un alamala dape san e feti fu siki, mi e winsi un alamala beterschap, nanga ala lespeki fu a Tata. Èn den sma na Holland, na Rotterdam, Lelystad, Zwolle dape, Bergi, un Un alamala dape mi e bari un odi. Groningen, un alamala mi e bari un odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Tapu na sonde bakadina disi ini a program Akomfo na wi sani, mensen. Tide na 29 maart 2020. Èn tide un alamala tapu a grontapu disi abi wan lo problema san e psa. Ma mi e feliciteri ala sma san abi den friyari dei, abra den dei san ben psa nanga tide. Den wan san abi den lobiwan na Sranan, na abra watra, san de at'oso, un kon eksesi baka na mindri un lobiwan. Èn den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala dape nanga veel sterkte toe. Mensen, san mi wani taigi un tide baka, san mi o taki ala dei, ala ten, taki yu musu bribi tapu yusrefi, èn meki taki yu nanga yu konfo kon tron wan. Bika yu na konfo, èn konfo na yu, mensen. Dati na a tori san mi wani gi un tide. San e psa tide, wi o taki abra a buku fu a Nana Tata. A buku fu a Nana Tata, na leki fa a de. Iniwan sma tapu a grontapu abi en eigi buku. Iniwan sma san kon a grontapu abi wan buku. Ma leki fa wi e si san e psa ini a coronavirus sani, a grontapu ben de moi moi, son sma prakseri den wani tyengi, den wani du san den wani, den bambam trowe wan siki mindri wi libisma. Èn san e psa, omeni sma e dede, ma ala sei, ala dei sma e dede, ma disi e psa ini dei, yu abi someni sma san e dede, ma na so e psa te wan sma wani tyengi na buku, na bladzijde san a Nana Tata poti tapu a grontapu, a poti a buku tapu a grontapu, bika ala sma abi en eigi buku, ala sma abi en heri geschiedenis, en heri libi de ini en. Èn mensen, un de voorzichtig dape, pe un de, un du san un gwenti srefi, kisi wan pikin kowru, teki yu dresi èn bigin dringi. Winsi yu no kisi en, bigin dringi dresi, den man e taki dringi dresi wakti siki. Den man e taki ginger, den man e taki swalanya, den man e taki ala sortu sani, mensen, teki en leki te yu o kisi wan kowru, wan griep. Dan yu sabi san nanga san nanga fa yu musu du san yu abi fu du, mensen. Omdat zeide, efu yu no e dringi dresi wakti siki, te a siki kon, dan a o naki. Èn mi e taigi yu wan sani, mensen. Zodra yu firi wan pikin kosokoso, yu e firi taki, ei, yu skin e bigin sani, teki dresi naki. Teki Vicks, bigin Vicks yu neki. Teki ala sortu sani poti na yu skin, ma no teki den dresi san den sma abi, want esde of tra esde mi yere, wan fu den drugs, wan painkiller san den man e gebruik, a wan bigi hebi wan san mi denki, a dati e veroorzaak dede esi na gi den sma, a painkiller dati no bun, a painkiller no bun, na srefsrefi. Un no teki zomaar dresi e dringi, mensen. Un de voorzichtig. Mi no abi no wan dresi san mi kan taigi un dringi. No, mi no sabi, Titi no gi mi a boskopu fu gi unu. Dan mi no kan gi unu noti. Ma un sabi te un abi wan griep san un abi fu du. A mint grasi bun. Dati na, efu yu smeri, dan na bijna Vicks e smeri, a dati bun. Yu kan bori en, yu kan dringi en. Dati bun, dati mi abi ya so, mi e dringi en tu. Èn mi e firi ala dei bun. Mensen, leki fa mi taki, wi o go abra direct tapu a bosk, a sani, a buku, a buku, a buku, a buku. Luku, tapu a grontapu yu abi ala sortu buku san libisma skrifi. A no so? Ma a buku san Nana Tata skrifi gi wan libisma, dati na a buku san de tru. Ala den buku san libisma skrifi san poti, na soso buku san sma wani afrontu a Nana, wanti ala den buku san den skrifi, a Bijbel, a Koran, ala den buku san de san libisma taki na obia buku san den skrifi, mi o kari en gewoon rommel. Mi o kari en rommel en rotzooi. Omdat zeide na ini a buku, den buku san den libisma skrifi, yu no kan sabi ote yu o dede, yu no kan sabi, yu no kan skrifi na buku ote yu o disi o sa, disi o sa. A enigste suma kan taigi na Nana Tata. A enigste wan kan taigi ote yu o dede. En daarom mensen, mi o taigi un wan sani. Taki un alamala san e kon abi en buku, ma furu fu unu, un alamala, kon mi no taki furu, un alamala wani tyentyi unu buku, un wani poti en fa un wani. Oké, kon mi gi wan voorbeeld even. Un man arki bun, hè? Pardon. A Nana Tata gi un buku, hè? Ala sma wan buku, teki yu kudya. Ala dei te yu opo, Toch? Wan bladzijde de. A bladzijde abi ala sani san o psa nanga yu a dei dati. Fa yu o waka, efu yu o siki, efu disi, dati, dati o psa nanga yu. Un alamala abi en. Ala sma abi ala dag ini a buku dati. Ma san e psa toch? Kon un taki ini a buku, feifi sani yu mus du ini a dei dati. Toch? Ma dan now, yu o feni taki no, yu o change en, omdat sanede, yu no wani meki a waka so. Yu no wani du so, omdat sanede, na leki fa wan konfo taki, ei, no go na pe tide. Ma ini srefi, ini taki yu taki, no, mi o go toch. Dan pe kon baka dati, yu change a bladzijde, yu change wan sani tapu a bladzijde a dei dati, ini yu libi. Yu go tegen na Nana Tata. Èn dan te yu go tegen na Nana Tata, san o psa? Yu o kisi probleem. Mama probleem. Èn tu, yu mus luku tu, den prei obiaman, toch? Den man e go bigi tegenover Nana Tata. E afrontu Nana Tata. Furu, furu. Want san e psa, toch? A obiasama, arki bun, a obiasama, en sabi, en a no wan obiasama. En sabi trutru, no wan so obia, no den komedi obiaman, den kan taigi mi taki den no sabi. Den alamala sabi taki mi a no wan obiaman. Ma san psa, den wan obiaman, dan den san den man e du, den man e change a heri buku san Nana Tata gi den. E change en kon tapu fa den wani. Verstaan? Èn san e psa anga den man dati? Moro furu yu e si, na soso probleem e psa anga den man dati. Soso ma den prakseri taki san den du na bun. Ini den ede, want dati sanede, den man go, den man skrifi den eigi sani. San den man wani du, èn fa den o du. Na leki te yu go tapu den man disi go du wan wroko fu yu toch. Èn tu, yusrefi, yu e change yu bladzijde tu a dei dati. Omdat sanede, ini a bladzijde fu yu skrifi taki yu no mus go dape na sma. Ma toch, yu e go, omdat sanede, yu no de wan nanga yusrefi, èn yu no sabi yusrefi. Dan yu aksi fa, luku, te yu go na fesi a obiaman, dan a obiaman luku, a obiaman, prei obiaman o luku. Dan a man o luku, dan a man o bigin luku a buku fu yu, dan a man o bigin skrifi ini a buku fu yu now. Yu e skrifi ini yu buku, ba, want san Nana Tata poti yu no wani. Dan a obiaman e kon now, e bigin skrifi ini a buku, ini a buku fu yu. San e psa, yu nanga obiaman, nanga yusrefi, e change yu buku, e change yu libi. A obiaman e, luku san e psa, a obiaman e change en buku, ma a obiaman e kon now e change yu buku tu. San e psa nanga yu toch? Èn yu o taki, fa dan, fa a obiaman e kon e skrifi ini mi buku? Omdat sanede, san a obiaman taigi, a obiaman taigi, a den man taki a kruka. Den rommel obiaman, den man san e prei obiaman. San a man e du, a man e taigi taki yu mus go du so, du so, du so, du so, du so. Ma a no dati a Nana Tata poti ini a buku fu yu. Dan a man e taigi, dan yu now, anga yu bruya, anga no denki, dan yu e go e du ala sani san a man e taki, dan san e psa dape? Dan na soso law yu du. Dape yu afrontu yusrefi, yu afrontu a Nana Tata. Yu afrontu den konfo fu yu. Èn te den sani dati e psa, altijd probleem. Dan luku no, te yu du dati, a dei dati yu du dati, tamara yu drai a bladzijde baka. Dan wan tra bladzijde, wan tra dei de baka. Ini dape, yusrefi a buku fu yu skrifi. San o psa. San yu musu du, fa yu musu libi. Èn dape, ini a tapu a bladzijde, a skrifi duidelijk san anga san, san anga san yu mus du. No wan sani no de fu san obiaman change gi yu, èn san yu change tu, no de dape dape. Ma na dati, tamara te yu o go baka na obiaman, dan a man o skrifi a buku fu yu go doro. A man o figi ala sani san yu mus psa, ete, a man poti yu sani. Dati taki dape, taki, yu e waka wan fasi san yu no waka, want a no so a mus ben de. A no so a de, a no so Nana Tata poti en. Èn te den sani dati e psa, mensen, dan yu o aksi yusrefi taki san e psa, èn luku tu toch, te yu waka, yu si toch, sma e waka omeni leisi go na wan obiaman, omeni leisi de, omeni yari den lon baka wan obiaman, a baka obiasama. Den go, den go, den go. Dan bam, tapu wan dei, kon un taki a bladzijde de, a sa, bijna 20 bladzijde sa. Toch? Bijna 20 sa. Moro furu, moro furu kande tu. Moro furu. Want ala dei den sma e kenki den sani. Den kenki a bladzijde fu den. Den wani poti en leki fa den wani. Dan arki no, mensen. San e psa? Pe yu musu, kon un taki ben na bladzijde 10 pe yu e bigin, van 1 tot 10, yu du ala sani bun. Ma tapu 10, yu e bigin kenki sani, obiaman e kenki sani tu. Dan a man kenki kande 25 bladzijde, soso law. Dan san mus kon san now, yu mus go, efu yu wani kon bun baka, waka na pasi fu Anana Tata, waka fu a buku fu yu mus skrifi. Toch? Yu no man go baka. Want ala san psa, psa kaba. Ala san psa, psa kaba. Yu no man go baka srefsrefi. Yu abi fu kenki yusrefi. Èn kon wan nanga yusrefi. Èn bribi tapu yusrefi. Want solanga yu no man bribi tapu yusrefi, toch? Yu o altijd o kenki yu sani. Altijd yu o kenki abi den bladzijde fu yu. Ala dei yu e kenki yu bladzijde. Ala dei yu e kenki kande dri of fo sani. Want ala sma ini densrefi, kon un taki taki tide, mi o go a woyo, dan te mi go a woyo, dan mi o go a wroko, dan mi o go a mi mma, dan baka dan mi o go a mi omu. Dan now e kon now taki, wakti, mi no go a mi omu, mi no go. Plotseling, ala sani e kenki. Ala sani e kenki. Omdat san ede, sonten yu e denki san yu o du. Ma te a dei doro, a no dati yu e du. Yu e du wan heri tra sani. Èn sonten yu e skrifi yu eigi sani, ma sonten a no so a mus de. Want sonten yu san, a bladzijde san Anana Tata skrifi yu, a de helemaal anders san yu denki, san yu denki yu go du. Èn sonten kande wantu dri de ini a buku, of fo of wan de ini a buku, wan yu kon kenki. Dan ini a kenki san yu kenki, dan yu si wan fromu de, dan te yu no go, dan tamara fu yu abi go baka na san yu ben denki fu du. Èn sonten na leki te yu de, a konfo e taigi yu no go dape, of a konfo e taki teki disi, ma ini yusrefi yu e taki, ah, na law. Na law. Na daarom mi e si moro furu, te konfo, te famiri sani de anga libisama, tyiman. Dan a sani e kon, a konfo e kon, a konfo e taki anga den. A konfo e kari den. Ma den no e arki, a kon taki, kon mi gi wan trawan baka. Yu e bigin meki moni. Yu e meki moni, yu e meki moni, yu e meki moni. Yu yere wan sten e taki anga yu. A e aksi so. Ah, yu e trowe en. A e aksi so. Yu e trowe en. A e aksi so. Yu no e arki. Bam, bam, yu lasi ala sani. Ala sani yu lasi. Ma yu no ben na abi ala sani, efu yu no go kenki yu eigi buku, yu eigi bladzijde. Yu no ben na abi. Efu yu ben arki èn volg san ben de ini a buku fu yu, yu no ben kenki en, dan yu libi no ben de tide fa a de so, omdat tide fa a de so, yu lasi ala a moni. Ala sani san a man gi, a man gi ala sani, yu lasi ala sani. Na so a de nanga yu te yu no sabi yusrefi. Dan yu musu kon èn taki anga yusrefi. Yu mus begi, son sma e prakseri, mi e begi, mi e begi, mi e begi, mi e begi. Neks, neks, mi tapu boki, mi no e begi moro. No. Yu mus begi, èn te yu e begi, yu musu begi anga ala lobi, anga ala switi fu yu ati. Yu mus puru te a sani dati de, yu mus puru na ogri, na atibron, uit yu. Want efu a dati no de, dan winsi san yu e begi o no pasa. Want ini yu buku, kande a atibron psa, bika wan sani psa. Toch? Daarom, un mus sabi altijd, suku, furu, son leisi, yu leki libisma, wani go skrifi ini buku. A mag. Ma te yu e skrifi, yu mus sabi san yu e skrifi. Te mi e taki skrifi, te yu o du wan sani, yu wani kenki wan sani, yu mus sabi fa yu o kenki en. Te dan leki te yu wani kon tron nanga yu konfo, toch? Yu mus sabi fa èn fa a e go èn o langa o kon de, kon de. Na leki tu te yu sabi taki mi mus du wan sani gi den konfo fu mi. Mi mus go èn sreka. Toch? Maar efu yu wani lon fu go sreka èn du ala sani, so te yu doro fesi wan obia, dan yu o du ala sani, kon taki a obia taki yu musu abi wan kratafra, kon mi poti en so. Te yu waka fesi a kratafra, yu taki wakti yere, tumsi fu a sani de, ma yu taki, ah, na obia du en, a obia sabi san. No, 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 no. Want yu ini a buku fu yu skrifi, a so musu de tapu a tafra, so musu de tapu a tafra, so musu de tapu a tafra. Ma yu si taki a obiaman, of a obia-uma, meki wan tu fowtu, dan yu musu taki yu kon no. Yu no meki a obiaman kon skrifi ini yu buku. A yu musu skrifi, yu musu luku san de ini yu buku. Èn yu mus taigi taki no, so, so, so mi no wani. Want efu yu meki a go fa a obiaman wani sonten, sonten, dan yu abi wan problema now ini yu buku, bika yu kenki wan sani san na tata no skrifi dape. Èn daarom sonten, sonten, te yu e si sama e dede, toch, arki bun. Son leisi na a sma srefi go suku a dede. Ma son leisi na san a sma musu dede. Son leisi na a famiri go suku a dede. Omdat san ede, den famiri go drai den buku densrefi, poti den buku na den fa den wani en. Toch? O luku na a srefi sani, dan kon poti kon doro. Dan den kenki den buku. Dan den kenki ala buku, dan den kenki ala den sma fu a famiri buku tu. Fu poti den eigi sani, na leki den go teki wan sweri, toch? A famiri go teki wan sweri. San e psa? Den go kenki na san na tata poti ini den buku, èn te den du dati, a heri famiri buku ini den buku e kenki. E kenki direct. Fu kon waka baka na san na tata poti, dan a e begi na tata, dan den begi a tata, begi den konfo, èn dan luku fa den kan kon bun baka ini den buku, èn waka na a pasi san na tata poti. Te den sma, te den taki, yu mus waka a pasi fu na tata. Na buku dape. Na buku fu yu. Te yu e tan yere pasi, na buku. Na so a de nanga den obia sama, toch? Den wan bun anga ogri, toch? Un mus sabi taki te yu o go kenki wan sma buku, yu mus sabi taki, yu musu sabi taki yu e broko na sama. Daarom wan obia sama mus sabi taki te wan libisama kon na en fesi, na san de ini a buku fu a sama yu abi fu go. Efu yu sabi, yu no man waka, yu no man poti, meki a sma waka tapu a pasi, teki a buku fu en, èn waka na a buku san na tata poti a bladzijde, den bladzijde ini en. No fasi, bika omdat san ede, yu e poti a sma ini wan fasi taki a sma en heri libi kan drai en pikin, en granpikin. Omdat san ede, bika yu sa go kenki a sma bladzijde, anga den tra bladzijde san e kon, na mama probleem. Na so a de taki yu go fesi wan obiaman, wan kwakzalver, dan a man taigi yu taki luku, yu mus wasi so, yu mus wasi so, want ala sani na wasi wasi, toch? Èn dan un musu beri so, of un mus go a sabana so, un mus du so. Ma san e psa tu ini a tori dati, yu leki libisama sa waka go dape, yu si yu buku kaba, yu si a bladzijde kaba fu a dei dati, taki no, mi bladzijde, te mi luku mi bladzijde, èn yu bladzijde, na san de ini yu. Na san de ini yu, san kon na ini yu a momenti dati, bika a momenti dati na a dei dati a bladzijde fu yu. Dan yu mus sabi taki wakti, mi bladzijde no skrifi, na san mi e leisi nownow de dyaso. A no so. Ma yu sabi furu fu unu, wi e go altijd tegenover. Un no wani meki trobi of un no wani meki sma firi wan fasi of ala so sani. Dan wi e go. Ma dan te yu go, te san pasa now, dan yu o bari fa konfo, fa konfo disi, konfo meki mi go. Fa? No. Na yusrefi waka go, bika yu si a bladzijde fu yu skrifi san taki, yu no mus go, yu no mus du disi, yu no mus du dati, ma yu e go du. Dan fa? Daarom, ala sma tapu a heri grontapu disi abi en buku. Ala sma. Èn ala dei yu abi wan bladzijde. Ala dei. A no trobi, ala dei, efu a pikin of a bigi, wan sani de, san de ini en san yu abi fu du. Ma wi libisma, un tranga yesi, wi e afrontu unsrefi hesi hesi. Luku so, na so a de. Wan man si en buurvrouw. A man, kon un taki, a man fu sei, a man frow moi moro a man frow. Luku no. Dan san a man o go du? A man e denki taki, wakti, mi o go suku wan moro moi frow tu leki a man disi. Dan san a man e du? A man o suku kande wan fasi fu libi en frow. Saide? San a man e du dape? A man wani den buku fu a sma, fu den sma fu sei. A wani a buku. Na leki a man si a man sei e rei wan Mercedes Benz. A man e rei wan pikin Honda Toyota. Wan Honda fu Toyota wagi. A man e go denki taki, fa a man kisi a sani. Fa a man, mi wani wan tu. Ma yu no sabi fa a man buku skrifi. Èn yu no sabi efu a man skrifi en buku over. Dan san yu o go du? Yu o go suku fu abi a buku fu a man, èn skrifi yu buku over, èn krabu a Toyota Nissan san yu mus ben abi. Yu o krabu en puru. Dan yu e go luku fa yu kan kon fu abi wan Mercedes. San yu e go du now? Yu e go tegen a wet. Yu e go tegen yusrefi. Dan san o psa nanga yu now? Dan te san bigin miti yu, te yu wani drai baka, dan yu no man drai. Omdat, mi o taigi wan sani, ala sani san e pasa ini wan dei, ini wan neti, a tamara fu en, a tamara neti, na wan heri tra sortu dei. A no 25, no, tide na 29, den man taki toch. Tamara sortu dei, kande na 30 toch. Ma ala dei na wan dei, ma ala dei ini wan sma buku na difrenti. Ala libisma ini den buku, a de wan tra dei, wan tra sani o psa, wan tra sani den abi fu du. Èn te yu e yere, yu mus waka a pasi, yu mus waka a buku. Èn a fasi fa yu kan waka na pasi, toch mensen, na bribi ini yusrefi. Bribi ini yusrefi, omdat saide, te yu no bribi ini yusrefi, yu no man sani. Na leki sama no lobi densrefi. Sama no lobi fa den luku. Den no lobi den wiri, den no lobi den skin, den no lobi den ai, den no lobi den noso, den no lobi den yesi, den no lobi den fa den finga de, den go tyengi tyengi. Dan te, dape yu e si taki, dape na pisi dape, yu e si direct, wan tyengi yu e tyari kon gi yusrefi, yu e go tyengi yu eigi buku. Son wan wani wan gudu uma, son wan wani wan gudu man. Ma efu yu kon a grontapu fu de wan pôti sama, kon un taki no pôti, ma yu no abi en so bun. A no trobi san yu o du, yu o abi en, winsi yu go du en, yu o abi en, ma yu mus sabi taki te yu go teki, san o psa later nanga yu generasi san e kon a fesi. Dan yu vernietig ala den wan, ala den buku fu den. Ala den buku. Na leki te yu go kapu wan fodu, kiri wan fodu. Fanafu a pisi dati san, a sani dati san, dan yu leki libisama, yu tyentyi den pikin fu yu, den gaani, alamala san e kon, yu tyentyi a den san e, a heri famiri dati tyentyi direct. Ala sani tyentyi. A buku fu yu. Ma yu kan meki en bun, ma den dei anga den neti san pasa, dati yu no man meki bun moro. Ma den wan san e kon, den pasi, a pasi san de, want luku no, a pasi san de toch, yu pasi toch, a ini a bigin, yu e gebore, yu bladzijde de moi, yu e gro kon moi, ala sani. Ma banban, yu e si taki wan bigi dyugudyugu e bigin kon. Wan bigi dyugudyugu e kon, a buku fu yu bruya. A pasi fu yu bruya uit. Omdat sanede, san sa pasa ini a bifo, meki taki sowan ten ini yu libi, na sowan ten sowan sani o bigin psa. Èn dan yu now mus kon fende uit èn kon sabi taki fa mi o du disi, tak' mi kan volg na a pasi san mi abi waka. A buku, den bladzijde san e kon, fa den mu, mi wani meki den de, efu den mus de bun, fa mi wani. A de na yu. Èn a de na a famiri buku, want a famiri buku, a bigin na, kon taki, a man, wan mamanten, a man kiri en, kiri a fodu toch. Dan, dape yu mus go luku pe a bigin. Ini a buku fu a man, yu abi luku pe a bigin. Èn san mus kon pasa fu meki a kon, a buku fu yu waka fri. Daarom mensen, un mus sabi disi sani altijd. Yu leki libisama, yu abi wan frantwortu fu yusrefi, taki yu mus sorgu taki yu no mus go afrontu yusrefi. Èn go waka na pasi san yu abi fu waka. A winsi fu a dungru. Aksi Nana Tata, begi, meki dan opo en. Meki a sori na fasi. Ma mi o taigi wan, mi o taigi unu disi. Taki, un mus sabi taki, yu leki libisama abi frantwortu. A frantwortu na yu. A buku fu yu na wan geheim. No wan sma no sabi en. A Tata wan sabi en. Èn yusrefi no sabi en tu. Na te ala a dei opo, leki fa tide mi sabi tide, ini mi buku skrifi taki, fa mi dei o de, fa ala sani o de. A buku mi ben skrifi taki, fa mi o waka, dati tide mi o tron wan obiaman, tide mi a wan obiasama. Na so a de taki yu buku na wan gowtu, na ala sani fu yu. Èn fa yu kan hori yu a bowtu dati, a buku dati, a waka pasi. Winsi famiri fu yu go teki, kiri, of san den go du, yu ati mus krin, yu anu mus krin, èn yu musu suku waka na tapu a pasi. Èn bribi langa, bribi tu, yu bribi te, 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 te. Want bribi na bigi sani, bribi na lusu. Èn na fasi fa yu e si sani tu, dati na a bigi sani tu. Want efu yu no man si, arki ya, efu yu no man si sani, èn efu yu no man denki, abi yu eigi denki. Want son leisi son sma wan libi, wan go ini sma buku, èn wan libi na buku fu a sma. Èn furu sma e du en. Den poti den buku na wan sei. Taki no, mi no wani a buku fu mi, mi wani a buku dati. Yere sma e taki volger. Mi e volg, ma a no wan leider. A man dati no wan leider. Omdati a libi san a man e libi, a sama e libi, a no wan libi a libi dati. A no wan libi a buku san Nana Tata poti gi en. No, a wan libi san wan trawan abi. Omdati sanede, en anga en prakseri, en prakseri, a buku man fu a man moro bun. Ma no so, winsi san yu du, yu no man libi a libi fu a trawan. Yu o proberi, yu o du ala sortu sani, sonten yu e go du ogri, èn dape yu abi den sma san e go teki sani fu du ogri, toch, fu kon abi, dan san yu sa later. Want un sabi, ala sani san yu e du, san no mus pasa, a buku san o kon now kon naki yu now, o hebi hebi so langa, so te, so te, so te. Den man e taki, yu no man abi dyarusu gi trawan. Dati taki, yu no go teki a buku fu a trawan èn proberi fu du sani san a sma abi ini a buku fu en, san yu no abi, dan yu wani teki en kon poti ini yu buku. O no go. O no go srefsrefi. Ala sortu problema o waka nanga yu. Ala sortu dyugudyugu yu o go nanga yu. Ala sortu ongoloku o kon naki yu. Dan yu aksi yusrefi, fa disi, fa disi, fa dati. Omdati sanede, yu no e volg na buku fu yu. Yu no e leisi na buku fu yu. Èn mi o taigi wan sama, yu kan leisi yu buku. Èn un sabi tu taki, konfo e leisi buku. Fu yu, fu trawan. Un ferstan san mi e taki? Konfo kan leisi buku fu trawan. Want un sabi taki son sma kan sabi, kan kisi wan boskopu tide, dan baka tu dei a sani e psa anga sma. Omdat sanede konfo go leisi na buku fu a sma. Dan a tyari en kon gi yu. Èn sonten yu kan leisi na yu buku fu yu tu. Ini son dei, son dei. Omdat sanede un sabi disi. Sonten, sonten yu kan meki wan sani taki, luku, sowan ten, sowan ten mi o du wan sani. Toch? Dati skrifi, dati yu e go skrifi nen, taki sowan ten, sowan ten mi o du wan sani. Ma yu no sabi taki yu go, a no taki yu go skrifi en, ma na san yu go leisi ini yu buku, yu go si. Èn san kon yu koko, yu poti dape. Dati betekent taki yu sabi san o psa baka tu dei fu yusrefi. Yu sabi san yu o go du baka tu dei. Omdat sanede yu go furu ai go luku. Na furu ai, yu e sidon, yu e sidon, dan yu e prakseri. Ini a prakseri, na san de ini a buku fu yu o bigin prakseri. Èn daarom a sani de tu bun, te yu e begi, dan boskopu e kon. Te yu e begi, dan sani o waka miti yu. Na leki fa yu sidon nownow de, dan yu abi yepi fanowdu. Dan gewoon so, wan sani e kon na yu ede, e taki go na a sama dape, waka so, waka so, waka so. Want ini a buku skrifi taki tapu sowan dei, sowan dei, yu o waka miti sowan sma. Yu o kari sowan sma. Of sowan dei, sowan dei, yu o bai wan wagi. Of sowan dei, sowan dei, yu o frei go na wan presi. Of sowan dei, sowan dei, yu o kisi wan promotion, wan, fa den man e taki, yu tron wan basi of yu tron wan sani. Daarom un mus sabi altijd, yu kan leisi yu buku te yu de wan nanga yusrefi. Bika yu sabi na bun, na ogri, èn yu sabi sortu konfo e waka nanga yu, èn san yu abi fu a famiri. Want luku no, mi o taigi wan sani. A buku fu yu skrifi ala sortu fasi. A skrifi ini ala sortu tongo. Un no sabi dati, no? Ala sortu tongo a buku fu yu skrifi. Ma yu, na a tongo fu yu, yu man ferstan san yu e taki, èn te yu si a buku, yu man sabi san a buku e skrifi. Daarom mensen, un mus sabi wan sani. Ala den buku san un e si san de na lontu san libisama skrifi, efu a geschiedenis, den man skrifi fu san ben pasa bifo, dan yu kan taki ai. Ma buku san a sma e taki taki, yu mus bribi tapu ini a buku disi, yu mus poti ala yu ede na tapu a buku disi, a buku disi na yu pasi. Fa wan buku kan de, wan buku nomo kan de ala sma pasi, a no kan toch. Wan buku no kan de fu mi. Yu buku san yu abi, a no fu mi. Dan fa a Bijbel na fu mi, fa a Koran na fu mi, na a no fu mi. Èn a no Nana Tata skrifi, a wan libisama skrifi en. Verstaan? Dan un mus sabi taki, ala sani san den sma e taki, den buku dati na manipulatie. Yu verstaan? Na manipulatie, omdat sanede, san yu kan feni kande ini a Bijbel, mi no man feni misrefi ini a Bijbel. Mi no man feni a pasi fu mi ini a Bijbel, dan fa mi o go teki a Bijbel of a Koran, èn waka nanga en? Mi no man. A no kan. Omdat sanede, un mus arki wan sani. Un mus denki tu. San mi e taki tide, mi wani taki un go denki bun san mi taki tide. Omdat sanede disi, a buku fu yu na yu libi. A buku fu yu na yu pasi. Te yu no sabi na pisi disi, te yu no sabi na buku fu yu, te yu no sabi fa yu mus waka go miti na buku fu yu, èn te yu no sabi fa yu mus bribi ini a buku fu yu, te yu no sabi fa yu mus bribi tapu a Nana Tata nanga den konfo san de moro lontu yu, dan yu o abi wan problema. Èn te yu wani teki wan tra sma buku, èn libi nanga wan tra sma buku, yu abi wan mama problema nanga yusrefi. Dati betekent, yu ede no de wan. Yu ede no de wan srefsrefi. Yu, wan mama problem de nanga yu. Efu na law yu e law, efu na wat de nanga yu, yu abi wan problem. Want mi dyaso, mi no wani libi wan tra sma libi. Omdat sanede, efu mi go libi a tra sma libi, wan dei o kon, dan mi o fadon. Wan dei o kon, dan kande mi dede moro esi san ini a buku no ben skrifi. Te wi e si sama e dede zomaar, omdati na san den ben wani du, den wani skrifi den buku over. Daarom mensen, un mus sabi wan sani tu. Te yu e si sani, yu e si sama e dede, yu e si sama e law, no bati poti. Sonten, sonten. Bika un mus sabi wan sani. Iniwan sani san wan libisma, san e psa nanga wan libisma, wan tere de. Den man taki wan bigi fu en de. Ma fa a bigi de, yu no sabi. Dan yu no kan go bati poti. Yu no man taki, oh my God. No mensen, no du en. Want yu no sabi fa a de. Yu no sabi dati kande na famiri, of kande na man srefi, of a uman srefi, fa yu sidon dape, du wan waka, a no taki a frontu ensrefi, a no teki a pasi san ben waka, a teki wan tra pasi. Dati taki, yu no man kan go èn taki yu o firi wan fasi. Want yu now, yu e libi na fasi fa yu buku skrifi. Yu e waka na pasi fu yu. Yu no kan waka, yu no kan teki a buku fu yu sisa. Yu no kan teki a buku fu yu p'pa, yu brada, yu omu, yu tante. Taki yu o libi na fasi dati. Yu kan abi na prakseri, ma yu no mus du en. Yu kan prakseri, ma yu mus suku en moro bun èn na bun fasi. Yu no mus teki a sem fasi san den o du. Omdat sanede, den buku ben de tra fasi dan yu buku. Yu ferstan, mensen? Omdati te yu waka wan fasi san no de bun, te yu du wan sani san no de bun, toch mensen, dan yu waka, den man e taki waka dibri pasi, ma no, un alamala sabi dibri no bestaan. Dan yu waka wan pasi san yusrefi meki. Na leki so, yu abi wan bakru, a kon, a kon fesi, dan a bigin taki. A bigin taki wan tongo. Dan now, mi e luku a bakru. Dan mi e taki, yongu, san a bakru disi e taki? San a e proberi fu du nanga mi? A wani meki mi law? Of a wani meki mi du wan sani san no de bun? Want luku, den man disi abi wan fasi fu suku drai yu ede, èn go èn skrifi yu buku, meki yu denki taki na san a de. Ma yu leki fa obia de nanga yu, yu sabi taki na obia o taigi taki san de ape èn san yu du. Èn luku tu no, te a obia taki nanga yu, yu no mus go tegen a obia tu. Omdat sanede, yu o go tegen san de skrifi ini yu buku. Èn te yu go tegen san skrifi ini yu buku, dan yu go tegen a obia, dan san o psa, na problem yu o kisi. A wroko dati o fowtu. A wroko dati no go bun. Daarom te wi e si den obiaman, den taki den e puru bakru tapu libisama, na den skrifi a sani dati. Na den skrifi taki den wasi bakru puru tapu sma. Na den buku, na den meki den eigi buku. Want bakru yu no e wasi puru. Bakru yu e hari puru. Yu mus puru en, yu mus puru en. A mus kon tevoorschijn. Dape na san Nana Tata poti fasi fa a bakru mus puru. Èn fa a e go. Ma yere, go a obiaman, den man e wasi 20, 30 watra, Toch? Ma na yu san e sidon fesi a tobo, fesi ala den tobo. Na yu e fasi, stampu taki ala sortu sma e wasi. A man sa teki a wroko, no e wasi kande srefi, kari si en wan leisi of tu leisi nomo i si en, fu a heri wroko. Dan te yu si a sani dati, yu mus sabi taki a sani dati a no bun. Taki san i sa dape now, dati no skrifi ini yu buku. Dati na a pasi san yu abi waka. Omdat san ede, te yu snapu dape, teki ala den watra, ala den sani disi, ala den taki, a de na yu. A no taki yu mus go, taki yu mus kosi kosi, no, waka gwe. Èn dan yu go krutu nanga yusrefi. Èn yu aksi fu si a buku fu yu. Meki mi si a pasi san mi abi waka. Meki mi si a buku fu mi. Kan mi si a bladzijde, wantu bladzijde. Yu no si a heri buku, ma yu man si wantu bladzijde. Mi kan si wantu bladzijde. Den aksi a tata. Mi kan si wantu bladzijde, aksi den konfo. Mi kan si wantu bladzijde. Fa mi abi waka, fa mi abi waka pasi. Fa mi kan kon wan nanga unu. Fa a skrifi ini a buku fu mi. Fa mi nanga yu kan tron wan. Meki mi si dati. Dan konfo e sori yu. Ma son leisi na pasi san yu abi waka go tapu a pasi fu yu. Son leisi a fara. Son leisi a wan lo boktu boktu yu meki fu kon. Fu doro tapu a juiste bladzijde ini a buku fu yu. Ma son sma na pasensi. Son sma ala, altijd den de nanga wan lo hesihesi sani. Èn un sabi wan sani tu san e psa tu fu a lo sma. Te den go na wan obiaman, of wan obiasuma, wan obia-uma, dan den go wasi. Maar a wasi san den mus ben wasi, kon taki a watra, a no ben de a watra dati. Dati san e psa toch. A sma e firi bun, wan dei, tu dei, dri dei, fo dei, wan mun, wan yari. Baka wan yari yu e yere wan bari. Dan bam! Ma ala den sani disi san e psa nanga wan libisama. A no taki dati a no sabi. Want altijd yu lobi yere toch. Mi no sabi. No, mi no kisi a boskopu. Fa? Efu a ben skrifi kba ini a buku fu yu, dan fa yu no kan kisi a boskopu? Yu musu kisi a boskopu toch. Ma na sani fu libisama toch. Mi no kisi a boskopu. Mi no man membre. Yere taki, membre a dei. Membre a dei. Ma na a heri sani disi yu abi gwe baka toch. Yu abi go denki. Yu abi go denki ala den boskopu san yu kisi. Ala den bladzijde san yu ben naki, yu naki san, yu naki san. Son leisi sma e abra blaadje. Omdat san ede, den no wani a dei dati, den no wani a dei dati wan abra. Den wani abra. Den no wani taki, ei, no, a dei disi yu mus rust. No, mi wani tamara doro, tamara mi doro hesihesi. San ede? San yu no wani teki a bladzijde san de now, èn luku san yu mus du? Efu na oso yu o tan, tan oso, efu na sribi yu e sribi, sribi yu e de, efu na tv yu e luku, tv. Meki a de so. Want efu yu skin no firi fu go a waka, yu no feti fu go a waka. Begrijp toch? Yu no feti go a waka. Want te yu feti go a waka, pardon, mensen, mi dringi fu watra. Na, fa den kari en? Lemtyi watra mi e dringi. Si mi e dringi siki, dringi dresi wakti siki. Ya mensen. Un mus sabi taki, un no feti, un no mus lon. A winsi fa tranga de, a winsi fa san e psa. No lon, bika sonten yu e lon, dan yu o fadon. Yu wani lon esi, dan yu o fadon. Yu wani lon san bladzijde esi esi, dan yu o fadon. Want a no so a skrifi. A no so a de. Èn te yu kon sabi yusrefi, èn te yu kan si wantu bladzijde na fesi ini a buku fu yu, a switi. Fa yu kan si den bladzijde ini a buku fu yu? Fa mi o taigi unu. Na te yu e sidon go kruderi nanga yusrefi. Te yu e go sidon kruderi nanga yusrefi, yu e prakseri. Fa mi kan du disi? Oten mi kan du a sani disi? Ai, tamara so mi o du a tori dati. San e pasa dape? A no yu. Na konfo go luku dape gi yu, dan a poti en gi ini mofo. Omdat san ede, A Tata o meki den konfo fu yu, want na konfo fu yu e tyari den nanga neti. Dat betekent, a konfo sabi san o psa nanga yu tamara. Omdat sanede, a Nana Tata gi en a makti fu luku ini a buku fu yu. Sonten, tra konfo, bere konfo, kan kon luku ini a famiri. Lontu, lontu. Leki den tyiman, den lobi lontu, lontu kon te yere den de ala sei. Dat betekent, den go ala oso e luku ini ala sma buku srafsrafi. A mag, a Tata gi en a makti. A na Tata gi en a makti. A yu san waka tyari en kon, gi en a makti fu du ala sani. A na Tata gi en a makti. Na yu sa gi en a makti fu i tyari en kon ini sei. Dan a mag. Verstaan? Daarom mensen, un mus sabi taki wi libisama musu abi wan sani ini unu. Na bribi. Na bribi tapu a Nana Tata, na bribi tapu yu. Èn un mus sabi, mi no sabi efu un alamala sabi taki a Nana Tata na wan uman sama. En na mama, en na papa. Èn na en de tapu na heri grontapu. A no trobi yu a Sneisi, yu a blakaman, yu a suma, yu a disi, yu a Ingi, yu a Hindustani, disi, yu a ala so sani. Na wan mama. Èn daarom, son leisi, mi e luku son umasma, mi e prakseri taki, un no sabi sortu makti un abi tapu a grontapu disi. Dan un e meki manengre kon prei makti over unu, pe yere man e fon uma. Dan un e snapu. Un no mus snapu. Want efu a dei kon taki wan dei taki ala uma taki taki, hei! Tide mi no e sribi, a heri yari, heri yari mi no e sribi anga no wan man, dan un o si san den man o du. Un o si san den o du. Un o si. Èn un no si tu taki, te un e go a konfo prei, suma de moro furu, suma e dansi ondro tenti. Suma. Èn un no si tu taki, te konfo e bari. Te konfo e bari. Suma e bari moro furu? Sortu konfo e bari moro furu? Dan un kon denki tu taki, hei, fa a de so? Fa a de so? Fa a waka so? Daarom mensen, mi o taigi un wan sani. Un mus arki, un mus go denki taki ala sma buku abi bun nanga ogri ini en. Ma a abi prisiri, ma na yu mus sabi fa. Èn a no moeilijk, a buku no moeilijk. Un libisma buku, a no deki so leki fa a Bijbel mus deki yere. A pikinso. Omdat sanede, na a buba fu yu, na abi langa libi. Yu e denki te wan sma libi 100 zoveel yari na bigi? Na a no bigi. Te wan sma libi 80 yari na bigi? A no bigi, a noti. Te a buba fu a sma. Ma wi libisma, bigi konfo no e dede. Daarom sabi wan sani. Un no frede dede. Want ini a buku fu unu no skrifi taki yu leki yorka, leki konfo e dede. Daarom a no trobi te wan buba no de moro. A no trobi. A no wan bigi sani. A no wan bigi sani srefsrefi. Bika sanede, a yorka de fu tego. Na konfo de fu tego tu. Daarom ini a buku fu yu no skrifi taki yu e dede, un no sabi dati no. Na buba skrifi. A ten fu en o pasa, so wan ten, so wan ten, so wan ten. Dati wan. Èn a bladzijde te a buba o de, baka dati neks no de moro. Omdati baka dati na, efu yu o kon baka leki wan libisama, a wan nyun buku yu o kisi baka. Un ferstan? San mi wani taigi unu, mensen, taki yu leki libisama, no bigi frantwortu, no frantwortu tapu trawan. Yu no abi frantwortu tapu no wan sama. Yu abi frantwortu tapu yusrefi. Èn solanga yu kan lespeki yusrefi, èn abi frantwortu fu iniwan sani san yu e du, dan yu sabi taki yu o luku bun èn de wan sama san altijd o snapu opo fu yepi wan trawan. Ma un mus sabi tu taki, un mus sabi wan sani. Yu leki libisama, leki konfo, mus sabi taki ala sani yu fosi. Bifo ala sani na yu fosi. A no yu p'pa, yu m'ma, yu brada, yu pikin, yu omu, yu tata, disi, dati, yu man, no. Yu fosi. Omdat san ede, efu a no yu fosi, fa yu o go èn suku fu sori yu pikin fa a mus libi? Èn yu no sabi srefi fa yu mus libi. Yu srefi no sabi fa yu mus waka tapu a pasi. Fa yu o sabi a sani dati? Fa yu o go sori yu pikin taki luku na a pasi disi yu abi waka? Èn efu yu no leri en fu yu ouders, dan yu mus leri en fu yusrefi. Want soms sma lobi bari, mi m'ma, mi p'pa no leri mi neks. Den no ben de nanga den sani dati. Ma sonten, sonten konfo e waka kon trobi yu, of konfo de, den kon wiki, den kon wiki taki, ei, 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 mi de. Of wan pikinman e kon taki, ei! Sentya! Sentya! Yu e drai luku. Mi e law, mi e law. Mi no de nanga den sani dati, mi no sabi san, mi no sabi san, oh, na a Heilige Geest. Nee, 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 nee. No, no, no. Yu mus opo. Yu mus go suku, yu mus go suku taki den konfo kan tyari go ini a buku fu yu. Go luku san de na, san skrifi ini a buku fu yu. Bika a sani dati skrifi ini a buku taki: Er is een kleine man loopt er onder jou. Of wan papa sneki lontu yu no. A de ini a buku fu yu. Vanaf a geboorte a skrifi bai ini a buku fu yu. Vanaf a buku yu a skrifi sortu konfo anga sortu konfo yu abi. Èn san den o leri yu, èn fa yu pasi o waka, a de dape kaba. Daarom mensen, un mus sabi sani tu, taki ala buku san ala libisma abi, na soso bun, nanga ogri, èn na switi. Fa mi sidon tide dya, a ben skrifi baka taki so. Ma mi poti en kaba, taki ala sonde, sonten, sonten, a no alamala. Mi e kon sidon dyaso. Kon taki nanga unu, èn un sabi, sonten, sonten, un kisi a ten, un e kon sidon dyaso. Daarom mensen, un mus sabi taki a grontapu disi san de, a moi, a moi, a moi gevaarlijk. Na den libisama san e libi tapu a grontapu disi, ini a grontapu disi, tyari someni fuka. San den no wani libi fa den e libi tide, den no wani waka pasi san Nana Tata poti gi den. Den no wani abi a buku san den abi, bika a buku san den abi, den e si furu, èn den e denki taki na san den e si, a dati den wani. Sonten, sonten yu kan abi. Ma sonten, sonten yu no kan abi. A no trobi go kiri libisama. Yu no abi en. Pardon. A no trobi san yu du. A no trobi. A no abi no wan fasi. Bika a no san a mus waka. A no a pasi dati a mus waka. Efu a pasi san yu mus waka mus de so tyin, a dati yu o waka. Efu a mus de bigi, yu o waka bigi. Efu yu mus trow wan moi frow, yu o trow wan moi frow. Efu yu mus trow wan lelijk uma, yu o trow wan lelijk uma. Efu yu mus, lelijk uma no de, takru ogri. Ma efu yu trow wan uma san yu no lobi, a wan man san yu no lobi, yu no go trow anga man san yu lobi. Ma efu a de so san Nana Tata taki na anga sowan sma yu o de, of a Nana Tata taki yu no abi pikin, yu no abi wan masra. Of yu abi pikin, ma yu no abi masra ini a oso. Of yu abi pikin, ma yu no abi frow ini oso. Of den pikin no de anga yu. Na san un waka, bika san ede, sonten, sonten Nana Tata skrifi so san o pasa. Ma efu yu go change yu buku fanafu te yu bigin, a buku fu yu ben moi ini a bigin, te yu gebore ala sani moi, alamala sani moi, te yu kon go now, san a pasi san yu bigin waka now, yusrefi, dan efu yu go change wan sani, of den famiri fu yu change wan sani, dan den sani dati o kon pasa. Èn te den sani dati e psa, wan einde no de. Yu abi a bigin, einde no de, a e go. Einde no de. Na san e go. ini a bere. Na so a e waka go, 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 so a e waka go. Verstaan? Daarom un mus sabi wan sani taki un libisama, un abi en bun. Un abi en bun, gevaarlijk bun. A no trobi san, toch? A no trobi san san e psa, toch? A no trobi san e psa. Un abi en altijd bun, omdat sanede, un altijd e feti fu abi bun. Ma sonten un e suku a bun wan heri tra sortu fasi, èn suku sonten lobi wan heri tra sortu fasi, san no de a fiti. Èn te a wan sani no de a fiti, dan na probleem. Mensen, mi wani taki snel even wan sani, mi kon bari nanga pisi tori disi fu a buku fu unu. Mi howpu un ferstan, èn san un no man ferstan, un kan arki mi. Èn mi e begi un nanga lespeki fasi, un share a program disi, un gi en thumb up, èn subscribe gi a program disi. Èn san mi wani taigi un tu, wan dame aksi mi wan sani taki, san na a verschil fu wan sma, efu mi kan feni a sani snel snel, san a dame seni kon gi mi, a sisa di seni kon gi mi, mi fergiti san na a sisa disi nen, aksi mi wan sani, taki mi denki na san a aksi mi taki san na a difrenti fu wan pranasi obiasma, dati wan pranasi obia, dati na soso pranasi sma a mus yepi. Èn san na wan obia san soso mus yepi sma na dorosei. Èn fu a sani san a aksi mi kon, mi piki en so, taigi un so, yu no abi obia, obia no abi, kon mi fa yu taki en, obia no abi no wan fasi, no wan sani no de taki wan obia mus abi hori ensrefi na wan bere. Toch, a no de. Efu yu na wan obiasma, yu mag yepi ala sama. A no kan de taki na bere wan yu meki. Efu a de so taki sma e taki so taki mi na wan obiaman, na soso a bere mi kan yepi. Ah, mensen, wan sani no de bun. Wan sani no de bun srefsrefi. Efu yu na wan obia fu wan bere, yu kan yepi ala sma. Ala sma. Ma kande sonten sonten yu abi wan apuku, yu abi wan kromanti, san abi pikinso sabi, want ala man sabi, san abi wan sabi, san kan yepi a famiri tapu wan pisi. Ma yu no kan abi wan obia san na tata seni kon gi yu, dan na soso wan sma, soso wan famiri, of wan pranasi wan yu kan yepi. Yu kan yepi ala sma. Ala sma. Te a de so taki yu abi sweri, dan wan heri tra sortu sani baka. Dan sonten a sweri wan e wroko gi a pranasi. Yu ferstan? A sweri wan e wroko fu a pranasi. A kan yepi den sma ini a pranasi. Bika daarom den go teki a sweri fu yepi den sma ini a pranasi. Ma wan obia, mensen, no. Mensen, mi e bari fosi mi gwe, verleden week mi no kari no wan sma, mi no bari odi gi no wan sma, mensen. Nownow de dan mi o luku even pe mi fu ai de. Dan mi o luku even san mi kan kari, dan luku tapu YouTube, Facebook. Mi e bari un sma alamala dape wan bigi odi, lespeki nanga grani, mi no sabi efu ala sani waka na dape. Ma tapu YouTube dyaso mi e bari un alamala dape, KD Games, Hang Around, Peter Knapen, dati na Karen dape na Swollen, Sergio, Serginho, odi odi, Kempinto, Letitia, Orlando, Regilio, Henry, Coleman, odi odi dape na Java Weg, odi odi, Bayo dape na in Frankrijk, èn dan yu abi Celine dape na Frankrijk, èn dan yu abi brada San Alwinius, no, Alwinessa, oh, Chatnut, dape na in Sranan, Fresco, Jim Lawrence, odi odi, Mels, odi odi, èn a brada disi na Chaturi, odi odi, lespeki grani sakafasi. Èn kon luku san mi abi dyago doro ya, mensen, dati ben de sma tapu YouTube. Èn tapu Facebook, mensen, wala dape. Pe mi bril de, mensen, mi no man feni mi bril. Bril, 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 mi bril ni pikinso. Ai, mi feni mi bril. Den sma dape tapu Facebook, brada nanga sisa, mi no sabi fa a de. Omdati YouTube change wan sani. Henna Lenger, odi odi, sita Rosita, odi odi, Michaela, odi odi, August Lander. Munda, Munda, brada, mi bel yu seni, yu no e piki, san e psa. Net, èn Nita Koning, odi odi, lespeki sakafasi. En dan hebben we Marceline Leiter, odi, odi, Gail Austin, Mellen, dape moeder, dape na Zwolle, odi, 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 odi. Maar Mervilde, no, Friesde, Marielfa, odi, odi, Shirley Elma, dape na Miami, odi, odi, sisa. Ei, sisa Shirley, mi prani tayeblad dape, mi abi bijna 10 of 15 bon tayeblad. Lespeki grani èn grantangi, grantangi gi den tayeblad san yu seni kon gi mi, mi o nyan den. En dokter Gail, odi, odi, en Shefani, odi, odi, Kenneth Rido, wan brada dape na ini New York City, odi, odi, Miana, odi, odi, Olivia, odi, odi, en Ellery Viant, dape, odi, odi, en Sonja Boerstam, odi, odi, Boerstam, odi, odi, mensen. Mensen, mi e bari un alamala tapu a dei disi wan bun, bun, bun. Grani, grani, sonde bakana. En un hori unsrefi, un hori unsrefi, un no bruya, no, no, no bruya, un tan rustig, un sa kmopo fu Sranan. Mi e begi unu, sorgu tapu wan pikin moni na un anu, na ini oso. Want son leisi a kan de taki bruya sa ini a grontapu disi dati kan lon go na Sranan, mi no sabi fa. Maar mi wani gi unu disi taki, un hori unsrefi rustig, efu un abi wan pikin moni san un kan poti na un sei ini un oso, un hori. Want un no sabi san o psa, no wan sma no sabi san o psa. A Tata sabi, ma ala san sabi, a sani unu de, na libisma poti en so. A no a Tata bo wani. Na libisma kenki den a buku fu a Tata. Un ferstan, a libisma du en. A no a Tata du en, mensen, srefsrefi. A katibo srefi, mensen. A no a Tata ben wani en so. Ma na libisma fromu de. Na libisma. Wi e bari katibo, katibo, pe konfo ben de ete, ya katibo ben de. Mensen, a katibo no ben de zomaar. Noti, noti san e pasa nanga libisma a zomaar sani, mensen. Un mus sabi a sani dati. Dan mensen, un alamala, mi e bari un odi, lespeki grani, sakafasi, tapu a dei disi, mi na Gino Vient, obiaman Gino Vient, titi na obia fu mi den, a obia fu mi na wan kantasi obia, mensen. Efu un abi fanowdu, efu un abi titi fanowdu, un kan seni wan email. En mensen, un aksi mi, mi wani aksi un wan sani taki, fu teki wan sonde taki un kan bel kon, aksi vragen. En efu un wani du mee ini a program, un kan meki mi sabi tu. En iniwan sani san un wani sabi, san mi wani mi taki tu, un kan meki mi sabi, mensen. Mensen, mi e bari un wan bigi odi tapu a sonde bakana disi. Mi lobi un alamala, lespeki grani, te na nana, te na tata, mensen. Odi, odi, odi.